Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoeruqtaf, aqduimaf aqkaq Kalizaq maernmr deuq yawqgar navluf jawrluf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Ngaq-euq daefzir lafkhoer aqcawq lof-aer maqnya maqbymr khawf, yasiq tsawrganr maqanr khawf, khanqsaer maqjav khawf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq pawnae maqaer, sarkir kaq-anr pawnae maqaer, video file janr nae media gar mr-eu nyiq khof byanlar-euq mya lawr. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir yawshaef khanqsaer heuq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqmya laer ngar jeq mirnae aer nga ngeur nar, ghaq biflaf-eu tiqdeuq maqjawr khawf, ghaq biflaf-eu tiqdeuq jawr-eu mirnae, heulof-aer mrnya-eu mya laer, aqyuif nyir deuq-anr guiqlanq huiq lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr bae-aq, yawqghaq navluf gaq laer maqngeur-a lawr. Yawqghaq navluf yaler laer maqngeur-a lawr. Khoerlof durni, ngaq-anr bi-eu jawr-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr haw nae, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw nae ghaq caw bifnaeq laf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya laer heugar video heu hmq nae aerkhof naeq ma de. Taiq meuq paw jawr-eu aqyuif nyir deuq khawf ghawqmya ghaq ghaq caw bif luf mae arlawr. Heugar ciqnui khof, baqla ghawqmya siq COVID-19 arlawr nargawr heu-euq baqdanae, ghawqmya jeq ghawqmya paw nae piqtaeq-awr guiqlanq shar-eu paw maqaer, zaqdeuq yasiq tsawrganr jaw-eu paw maqaer, Jarlif jawrnymr paw maqaer, pyurshuir pov-eu deuq jeqghaq gaq-eu deuq maqaer, ghawqmya jeq coeqlar taq-awr nae shaq-eu aryamq pyeuf mae arlawr. Khoerlof durni, ngaq lof-aer tiqgar-iq bala arpoeq maqza ni mr-eu deuq ngar jeq shaq mae arlawr. Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr hawmawr nae daeqtov naeqlaf-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer yatif nya nga, aqjeq mirnae ngar heulof-aer mrnya-eu nga laer iqnan keuvni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma arlawr. Ngar zaq oeq ghaq jawr ma arlawr, ngaq zaq oeq ghaq luf huiqlar shaw maeq arlawr. Aqyawfmaf khawfni khar ghaenya-eu lof-aer, guiqlanq khar za-eu lof-aer, caerpyur yeur naeq ngae pov yeur naeq, yaeqcir yeur naeq ngae pov yeur naeq, saerbawq saerpur yeur naeq ngae pov yeur naeq, kawqpiq yeur naeqlaf ngae pov yeur naeqlaf laer arlawr. Jaqtawf nya nya arlawr, iqnan keuvni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqda Miqyaer nae bifnaeq laf-euq zaqdeuq gharduq khawf guiqlanq huiq lof-aer, khoernar Kalizaq mur lafkhoer ngamaf, aqcawq Kalizaq mur lof-aer maqhuiq khawf, ngamaf lafkhoer jir heumyav yawf jawrle arlawr. Nymr ngamaf naeq-aer guiqlanq sharluf-eu heumyav yawf deuq, tserbymr tiqbymr sarjax zif zif-aer bifnaeq damqnaeq-eu baqdanae, aqyawf nan yawq yadzaq yadawr yadm yaghaq-awr nae, heulof-aer media garkawv khawf mrnya-eu mae arlawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Khoertaef-aer maqngeur-eu, Yeqsur Kali lafkhoer aqyuif nyir pyeuf-eu, ngamaf naeq-aer guiqlanq maqshar-eu aqyuif nyir tiqdeuq khawf, ngar shaq-eu garkawv maqaer, ngaq-anr Yawsanr Miqyaer bi-ir laer binoeq dov-euq deuq arlawr, Yawsanr Miqyaer nae binoeq mawrler-euq deuq, oe oe-aer, ngaq yar bif le deuq bif le, tiq her bif le deuq bif le laer cawba le mirnae, aqyawf nan yawq dzaqdzaq-aer jawrnya-eu ma arlawr. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nuima keuv-awr nae ghaq caw bifnaeq laf-eu yawqghaq navluf hawr-eu, guiqlanq shar caw naeqlaf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Heulof-aer ngar video paq-aer janr nae sarkir kaq-eu paw maqaer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae jasawr geuf-eu ghaq yur geuf-eu maqaer, mrluf-eu nyiq khof byanlar-euq mya lawr. Uqshoe-aer lof-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae maeqhu paw khawfni ghaq caw bif naeqlaf gar noeqtmq ma laer aqyuif nyir deuq-anr heulof bisiq ma. Sarkir kaq-eu maqaer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq jasawr-eu ghaq bif-eu maqaer, OGC page-anr bae taqngae de arlawr. OGC page-anr bae like janr nae follow janr taq nya mae arlawr. Yawqghaq navluf ghaq caw bifnaeq-a gar noeqtmq ma. Heugar heu nyiq khof-aq video garkawv heu mr-euq baqdanae, sanqbof garkawv arlawr, saqpeq garkawv ngar yawkhav maeqya mr-aq arlawr. 2019 nae khoer paw pav nga toq laer ngeur nar khoerbav yawmyaq khof ma arlawr. Manq paw nae guiqlanq dawqkawq ghaq bif-eu maeq-eu tsov-eu sanqbof bof-awr nae birkhawf ma arlawr. Aqkaq paw nae har ghaenya lof-aer bof bof-aer birkhawf ma arlawr. Ghawqmya gar irkeuv-awr nae, ghawqmya gar ghaq pyeuf-awr, ghawqmya gar nae ghaq caw bifnaeq laf gar ngar za-euq ma lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif nyir khawf maqtaf-eu tiqjeq maqsiq maqsur-eu tsawrhaq khawf, maqanr meuq pawnae tserbymr tiqbymr dawv-anr naeqlef khawf jaqhaw-eu ma lawr. Khoerba, Maqdaler dav-aer pyeuf-eu lof-anr jawr-eu aryuif tiq ghaq nae cawba naeqlef khawf jaqhaw-eu ma lawr. Aqkaq maqngeur-a lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq-anr maeq-eu shuf-eu lafkhoer maqbi shir-a laer dawqma sarjax aertaq-euq jav mae. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Khoertaef mr-eu haiq gar ngar Yanqgoq-anr le ngae khawf, Yanqgoq meuq-anr le nar taiq pyur ya mae laer aqsur ghaq noeqtmq haw le. Tiq ghaq maqnoeqtmq haw-aq lawq. Ngar jir maqnoeqtmq haw, yufma ma haw sar mq sar noeq haw-aq lawq. Aerkhawf ngar Yanqgoq meuq-anr le-awr, Yanqgoq meuq ghanrcae lafpaer-euq saiq tiq hmq-anr, mawqner coer-euq saiq tiq hmq-anr, taiq pyur tiq her ya haw ma lawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Zanqler duidui nya lawq. Miqyaer nae guiqlanq biflaf-euq gar zanqler duidui nya lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq jir tiqnan sar-iq tiqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr guiqguiq-aer ghaq yurgeuf-awq. Miqyaer-euq dawqkawq-anr laqkhaq caer-eu daefzir lafkhoer yawdaef daeflar-awq laer cawqmawf mir-a lawq. Tiqjeq nar ngaeqcawq mawf-eu, tiqjeq nar narhaq mawf-eu jav nar, sanqbof bof-anr laf nya bae de nyir deuq-or. Iqnan yagaq-euq yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.